Үтүө күнүнэн оллоон тула биэриини истээччилэр. Бүгүн кырачаан доҕотторбутугар анаан мас көтөрдөрүгэр мэҥ хаалыыта остуоруйаны истиэхпит. Адьаһын мин да, эһиги да төрүөххүт быдын иннинэ хара тыа көтөрүгэр саһыл түөкүн салбана-салбана үөмэн испит. Олох бу тиийэн кэлбитин кэннэ көрө түһэн, көтөр куотуох буолан эрдэҕинэ саһыл төбөтүн оройуттан хабан ылбыт. Онуоха көтөрө хаһыыра түспүтүттэн саһыл ыһыктан кэбиспитэ үөһэ тииккэ көтөн тахсан олорбут. Аһыҥастаах кыыл аанньаны оҥоруо баара дуо, хараҕын үөһэ өттүнэн икки өттүн улахан баҕайытык сиирэ тардан кэбиспит. Онтон ыла ити төрүттэрин ууһаан, улардар биистэрэ бочугурастар, хабдьылар бары кылдьыылаах харахтаммыттара үһү. Кырачаан доҕотторбут, манан оллон тула остуоруйабыт түмүктэнэр. Ким болҕойон истибит, маладьыас.